lana bam e, kumna question khat kanei na kumna thaylou ni e. Once again, congratulations ni. Kumna nang zanc le na nang tuang club zanc tei na salou kham o. Zanc ni na Tingkauh Ching Gangmei, ai Chingdai Lungzan zam striker de. Kumna top scorer khat swmei, how do you feel ni? Hei participants se sw mak kha rui nang swmei. Zam, lungning khou thu nungai hak de, top scorer lamei mei ni. Sansimei zaeng khou rui na, hei ni ngam mak ge ni. Hei tournament laalou bammei PRM nunc ni kan pu hei kum tournament laalou na ni Tamenglong district khou kam khou tau nu football hei kum ta di gruan thau cho district, hill district khou ni kummei ta hei nu PRM game kummei sa cho kummei tournament laalou bammei na hei. Oh, thank you, thank you. Kumna first runner up ni gay hak de ni, hei ni champion khat de na ka yu ni kumna salou ni. Kumna last message na nang tuang fans, nang tuang audience nunc khang any message? Fans nunc khang salou nimei tu kum lung gay tan talou mo anu ni. Kadaw sa da ta next year kum gang dap ni. Nana nanu zam lommei ta ni seruan du pa anu rui na sw thai rou ding de next year thu anu ni ngammei kasing champion lang ta kum karang dam ni kumna lommei ta khat se hello riu kum salou ni. Oh, thank you, thank you. Thuanc ku hak the peyna sa chuina sa. Kumna aniu da khou ta YPLF 25 tuang youngest emerging player ta lou kumna bam e. Kumna nang youngest emerging player khat na lam kha, how do you feel? Nang zanc le na ni nang tuang team tei salou rey ta kham. Zanc rui Sing, niw tuang team rui WPFC. Sing ni. Okay. Kumna tu tha, last message na nang tuang fans nunc supporter peyna gay hei ground a pack sw bam tuang hei ni hei nunc khang bui message. Sai tuang match excited sw e, kumna si guanglou guay ta thuanc ku he na sw. Oh, nang tuang fans nunc ta ni ni. Thank you so much. Kumna all the best ni. Next. Once again, kumna aniu khang most valuable player of Tamenglong Football League 25 ta phungc guang lana bam e. Kumna reymei khou nang zanc le na nang tuang club zanc tei salou po. Azanc rui Chingampou Kamei, Chingdai Namzan tuang players. Oh, kumna most valuable players khat swna nang players hei zum khar la tam khou, what do you feel ni? Hei kummei la tam hei peyna nei lai. Sai anu champion la ta nei la chuing tuang e tiki. Hei tuang most valuable players la tam hei peyna khang nei la the. First runner up ni champion de na kumna ninglou na salan ni. Kumna tawa reymei swna TLF pang tuang organizer pang khang bui tuang message na kumna salou ni bo ni, one of the biggest nu hei ni, aniu khang kumna mei tuang platform tiilou bammei khang. Reyriang khou thu thuanc ku the sa rou ni the, kummei tuang platform gaymei kasiam na bammei khang ta. Mathangc gang damei gang kan hei khang suang gay gaymei. Buna suam damei kan sw rio na sa rou ni the. Okay. Kumna nang tuang individual fans ni bam nu the, kumna Chingdai Namzan tuang fans nunc kaguayna khang bui message salou ni bo. Ai salou nimei tu peyna kaniw kan support sw suina swlou e. Meic rui ningmei pang khou kaniw kan support sw sui haklou e. Hei tuang habit ta baihmei aniu gang ma bam khwan si, baihmei nunc gang ta bam khwan si ni kummei tuang habit ta kum bu ku bam o sa salou ni the. Oh, peyna khang thuanc ku the, kumna guang nimei ganv khou ni sw chuina sw bam tho na kumna salou ni the, sina mei salou de. Manipuri. Oh, okay, okay. I will try speaking in Manipuri. Once again, congratulations for being the best goalkeeper. Kumna, can you please introduce your name and your clubs? ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯆꯣꯟꯁꯥ ꯕꯂꯥꯡ ꯀꯧꯋꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ clubꯅ WPFC꯫ Oh, okay. Kumna, how do you feel being awarded as the best goalkeeper of TLF 25? ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯦ, ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ꯫ So, is this your first time in Tamenglong? ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩ tournamentꯁꯦ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤꯗꯤ ꯁꯨꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ Oh, okay, okay. What is your message to your fans supporting you? ꯑꯩ fansꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ WPFCꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ support ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯊꯪ TLFꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ support ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯗꯛ ꯇꯧꯕꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ Oh. Thank you so much. And once again, congratulations. Meic guayna khang asai TLF tuang khou best manager la award la kamei ta phungc guanglou e. Reymei khou chai tuang nang zanc le nang tuang clubs ta kumna salou rey po. Azanc ruina Panty Thuan Phaomei. Atuang club zanc ruina Sengdai Namzuan FC. Kumna asai a, player pang khang ramhmei lung swna talou ganv khou best manager tuang award kumna laa taulouna bammei nang khang bui phaumei nai bo? Ai sai kummei tuang best manager ai phang bam ni ni khat salum mak ge. Mei mang kumna nzianmei organizing committee ruina akhang tiilou khang tei mpeyna thuanc ku e. Laa bam biu makmei pum de ai. Mi sw tiki ai ruina karamloumei khou ta atuang katina sini how gaymei kaniw rui how paymei ni na bam na khang the. Thu ai nsuanmei liangmei manager pang si nsuan liangmei de tiki heikumhmei kadahlou khang ta alung khou ni mpeyna thaumei nai. Hei khang suang tan chui ra nina ai alung khou talou da ni twmei tuang swn nai. Mpeyna khang thuanc ku the. Kumna kham kaimei swna Chengdai Namzuan tuang supporter nunc khang message khat salou pu o, kumlana aniu tuang TLF organizing team khang message khat khatna khang ma salou pu o. Atuang club tuang fans pang ta mpeyna thuanc ku e. Aniu league hei san pulup guangmei khou tei thauna asai final match nganvmei khou kaniw rui lungsu kadallouna kaniw taanv chinmei azuhna bam sini guang a support suina swloumei aramhmei Namzuanmei heina ramh mak nga mi tuang town Gaengzaeng khou lungc bammei mansei kaguay rui mi tuang aniu tuang club tei hei support chuchuina swlou khang tei kanganvmei nga thuanc ku the. Guang dat nimei kaganv khou ni chuchuina swlou dat pu di khang salou nimei tuang the. Heina ramh nga organizing committee, TFL tuang organizing committee khou salou nimei thu asai swloumei na ramh nga next year khou ni heikumhmei kaganv gaymei tei chuchuina taanc palou dat di khang azat thang rui salou ni e. Nangniw rui swloumei khou tei aniu ni machuang chuina machuang bam puni twmei tei salou ni the. Mpeyna khang thuanc ku the. Kumna guang nimei ganv khou ni nangniw ni gaymei ni zauckauhmei azuh ni laa tow kan di tho na kumna salou ni. Tamenglong Football League kandih kachinna bam tuang he taw ai, khatni live khou zaucna bammei, ground khou zaucna rukmei live khou zaucna bam gaymei thiammei daihmei mei kaguay ta ni thuanc kumei ndauh e. Kumna kham kaimei swna TLF tuang secretary ta mei guayna bam khou phungc guang lana bam e, kazanc rui Blessing Gangmei twna kumna sa e. Kumna sa e, day 16 August nungc rui kahaw khou ta rui thana sa e, 6 September luailou datmei khou ni nang tabui feel sw bo khatni any message ni viewers nunc khang salou nimei na tei kan sa. Okay. Reyliangmei khou Tamenglong Football League tii thuiloumei Ravguangc ta thuanc ku the. Aniu tuang season khou sa e tha rainy season na tau ni ki ho. Tingriu bam sini match nai bane tha kumna tinggay ra be hei a number one khou nei lou liangmei khat e. Kumna tournament laenglou sina ho team guang mak ge tha fail de, plus crowd ta guang mak ge tha aniu tuang tournament hei fail de ki ho. Aniu tuang town khou bammei nunc ruina support chuchuina swloumei khang ta mpeyna thuanc ku the. Kumna asei tuang crowd kummei zu a kum guang puni na aniu expect sw mak tuang e, asei tuang final tuang crowd ta kumna aniu sana bam tuang e. Tamenglong mei guay kai ngam lina khwan de he nung sana bam tuang e. Aniu tuang football tuang culture ha thei kai kanimei ta mi lung gayna aniu hei Tamenglong Football League a kasiamhlou tuang e. Hei khou ta asei a guangloumei tuang crowd ruina aniu khang mpeyna encourage swlou e kalam ho. Aniu tuang Tamenglong town khou a football ti a mpeyna machuanglou nina bam e twmei ta sei ruina ni sei tuang kadai swna final tuang crowd, especially semi final kum khou ruina kumna crowd hei kaina guangloumei khang ta hei khou ta aniu neihla liangmei nai. Hei hei ni mpeyna khang thuanc ku the kumna asei rui luailoumei ramhmei ni season 2 khou ni mei guayna riu da chamlou khou twna ni congratulate loumei le kazauhna kumna wishes hei kumna tiilou nim tuang the. Thuanc ku the.